Shalom. Shalom. Majelis HKB Jalalurah Cimahi menyampaikan kepada seluruh jemaat dimanapun jemaat Tuhan berada pada saat ini, selamat mengikuti ibadah minggu siang live streaming Manang secara langsung. Marilah kita mulai ibadah kita ini dengan bernyanyi buku ND nomor 17 ayat 1 sampai dengan ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni tondi perbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Luluhon maahu ali de bata, jalapar badahon ma badaku dopak sagu, dopak bangso naso daulat roa. Saya balua mau sian bawa si ulahon si pautoto dohut hajek kelon ai hodo de bata haroroan ni haguguk pongos ma hati rom doho hati gorom akana menogu ahu pataru ahu tu dolok habadiaummu dohut tu inginanmu. Haleluya. Haleluya. Yang mahita ali tuan debata amanami na di banua gijang para siroha na sumurung namandok mauliato dohami tu ho sian nasa rohanami ala di lehon ho anakmu nasa sadai tu hamatean humokop hami asa unang mago na porsea di bana alaya asa hanguluan nasa liling nililing na dinasida tata mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dot hati goran di kami saya sama dosa nami saluhut ala ni pilihan nasun denggan napi nilehon nai humokop kami saya paeleng mapinggolmu tutang yang nami jala asima roham di kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Kita bernyanyi dari buku ND nomor 134 ayat 1 ayat 2.
tangyo namuma patik ni debata ima patik na paduahon dohot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gicang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasa naik na dituruni tanu yang go tunggabe si sobbau manang sioloan dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asadang jadi iba marsobat tu sobbau manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi oluan begu manang upahan ni hada tuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan ima sakna atong rak mangidugugu mahita taringot tu patiki ali tuan debata sai pergugui mahami mangulahon naho partu patikmi amen. Nare demeta saya buku ede nomor 165 ayat 1 ayat 2. Tato poti madosatta martang yang mahita. Ali tuan debata pergugu na suatu dosan para siroha na sumurung aman itu atta Yesus Kristus si pangulu kami halak perdosa na danglon ro tuzulu ni habangsa ni habadiomi manopoti jalamangang kudosa nami masa jok warsahi kami ho marhite hite pikiran dohot hata, dohot pambainan nami naruai. Dan gua holongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosso diri nami, hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jalau humanmu hami tu hamatean seliling ni liling nai. Alai nama purus mahami nuaeng tuas ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhna sayurupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami do ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon amin.
bigi maha tabaga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Sonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalau simsong nopun. Jangan jala songon opun na manorop akka dosan. Say mula maho tuau. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Terpuji ma Tuhan, mari buku ED nomor 420 ayat sada rodi ayat 2. Turbo epistel di minggu ta sadarion ima minggu Judika tanggal 20 Maret tahun 2020 nan yenet sian buku Spania bidu 2 mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat tolu songonon ma hatana. Tuki mahamu jala mardangol-dangol ho ali bangso naso boto namaila taga sosonggop dope humi songon hurakam do laho salpu ari tagan sosonggop dope tuhamu parpiar niri mas ni Jehovah taga sosonggok dope tuhamu ari pangarimasan ni Jehovah. Lului ma Jehovah sudeha hamu ale akan nauduk roha di tanon. Hamu akan mangaradoti humna. Lului hamu ma hati goral. Lului ha serepon. Anggiat tung diodingi hamu diari pangarimasan ni Jehovah. Ola nido saatna mertua doakan atau mangion hata ni debata jala naupioksa. Amin. Terpuji Tuhan, mari kita buku ED nomor 747 ayat sada 1 ayat 2. Tuhan,
tidakon maha porsiautai songon nahit nidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama perguna suatu dosan natu mo palangit dohtang au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga bagi bebean sian todi perbadia andorak soha bubuan ido tuhatta natu maun na bernit di pangumuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dong ditanong namula mangulu di hari patuluhon nama naik ku surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai parguguna soha dudusani di sima ibana pai mamula sugut tanon manguhu mihalak na mangulu do namate au porsia ditundi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panhalak Kristen akan nabadia do dihasisami dosa do dihatai namandok mulak mangulu do sugut daging nihalak naung mate do dihanguluan na sora suga amin. Songon napa tekason pikting di permingguata lewat live streaming di minggu seharian imana tersurat di buku acara poin 5 pemberitahuan 5.1 berita kelahiran pada hari Jumat tanggal 20 Maret 2020 yang lalu Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga LH Sinaga Inang Emboru Hutapea yang beralamat di perumahan Cimareme Indah Blok D3 nomor 30 RT 04 RW 03 anggota jemaat WEK 7 ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Demikian warta manang berita mingguta di hari Minggu nabadiaon. Mau lihat madihita, mau lihat manang di warta. Mari dimahita sian buku ede nomor 600 siap sada ayat sada dohot ulukna huhukma nomor 417 ayat sada dohot ulukna huhukma ita pasahaton pilihan nadumikan. Tutu haluau panan ragu pon muato rade nagi hong hatuau sihala sono mukoko bernido di tau Tuhan pasal dosa sasude Damen ni debata na sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti
aka hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhan tanah hinaulongan di bagasan goarne Tuhan Yesus Kristus. Sude ruas ni HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dot sude na hinaulongan na di bagasan parmingguan sadarion. Hata ni debata dihita imana tarsurat di surat paduahon nasinura ni Apostel Petrus. Bidusada ayat sada 1 ayat sia. 2 Petrus sada ayat sada 1 ayat sia. Songonon madidok disita payuti hukma. Ahu surat ni si Simon Petrus naposo jala apostel ni Yesus Kristus. Madapoton akan ang majalo hapor siyaon nar garap dohot tami. Marite-hite hati goran ni debatatta doh Yesus Kristus si paluai. Sikop madihamu asini roha doh dame. Marite-hite panad daun muna di debata dohot di Yesus Tuhatai. Dilehon hagogoon ni hadebataon na ido tuhita nasa na tau hamuluan dohot hadaulaton. Marhite sian naung tatadda ibana nama johita hinorhon ni hasangapon na dohot hading ganon na sadiri. Marhite sianido dilehon tuhita bagabagana akkana arga jala nabalga situtu asa hinorhon ni i gabe partohap hamu di hadebata dung sangama porus hamu sian hamakoan na di bagasan hahisapon na di portibion. Di bahini haring kasok kamu masian nasagugu manurdukon dengan ni parange di bagasan haporsiani. Dungi habisuhon ma di bagasan parange na dengani. Dungi pangaraja yodiri ma di bagasan habisuhoni. Dungi habengeton ma di bagasan pangaraja yodiri. Dungi hadaulaton ma di bagasan habengetoni. Dungi holong ni roha di dongam ma di bagasan hadaulatoni. Dungi holong ni roha di nasaluhuk nama di bagasan holong ni roha di dongani. Ay molo jupang akai di hamu jalagadda dadaloason mahamu losok jala somar parbui. Lahumanadda Yesus Kristus Tuhatai. Alai molosodapoti di nadiba halak nama pitung mai parmata na jonok naung lupa di hayason siat dosa na di ibana na jolo ima yang dosahna. Amok kadongan na hinaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus do sude ruas ni huria na marminggu di bagas nabi marhite parmingguon di bagas rap dohot sude na porsea marhite live streaming ni huriat taha kami pijalan lura uzui marhite surat do diapoi apostel Petrus na porseai laho marguguihon laho pahotton laho patuguhon akan aporseai di panadayonna di Tuhan Yesus Kristus doh di haporsionna di dewata asaunang mungkil jala asaunang ganggu alai lam hop jala lam tugu di bagasan salut akan masa di tonga-tonga ni humaliang niak kana porsea di hati hai dangadong do live streaming akama jala surak do di tonga sakapos telito akana porsea mangapuli pahotton jala patuguhon aporsian nasida di Tuhan Yesus. Alai mauliate ma tadok alanunga di bagasan kapartikiano gabe unema surat ni apostel Petruson mangapoi hita mangapoi sudia kana porsea mangapoi ruas ni Tuhan Yesus Kristus nang marhite live streaming alani posdoro hanami
jala pos doro hatta sudiak kana mar minggu di bagas nabenu aing hok do mangiut par minggu sonna somal hok do pangiuton par mingguan sonna taula ganu are minggu jala pos doro hanami rap hudul do hita reng do tak kaya anak kota marsa saripe laho mar minggu mar hitehon par mingguon online manang live streaming on kana dijabu ate amu kana dijabu nuai jala pos doro hanami sudah hita mangarade diri do takkas laho mangiuton par mingguon on takkas do mangarade diri mangarade roha mangarade ngolu nang mangarade pamatang pe. Jadi pos doro hanami nga sudah hita bertepian nasugutan nade asa merminggu hita manopok Tuhani hop songon nang tahasomalhon di bagasan hayason ni roha hut nang di bagasan hayason ni pamatang. Jadi unang gabe guga hapor syota unang gabe ganggu pos ni rohat tu debata molotung online pe par mingguon jala hot lahu mangyut par minggu ni ala hot do di patu pahuriatta par minggu sona somal marhite amat taparaged nak kini dot acara par minggu ni buitai hutton di bagas tadi jongjong molo fotum introitus majata di debata songoni nang jongjong di manopoti dosa dohot di nama katidakkon habor syau unang atong gabi sehira na manotton nasomal tabay nate manotto sinetron manang natabigi sungonidak taparadi hok mataparadi dirita hok mataparadi mulutta di bagasan bagas tabi di jabut tabi unang gabi arong neang rohat tarak kamang do tamakkaina molotung online pe par mingguon di apoi di sosoi jala di patubu hatani surat ni apostol Petrus sadari kita lau madalani ngulutta manadda maka porsai dewata di bagasa saluhut ngulutta mananga penama sanuain di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta siganupari ihutton di bagasa roham ihutton di bagasan ngulum parmingguon pamujion dopak dewata di bagasa sadok ias ni roha di bagasa sadok panguluyon laho pahotton laho patukuhon laho mangapoi laho mangapuli ngulutta diak kana masa di tongani ngulu sigadupari rap hudul hita rotakka keluargatta rap mangihutton parmingguono songon naung tahasomalhon manopot bagas joroni debata manopot debata nangpe ikon ditongani bagas kahita. Jadi jongjong do hamu nak kini akamang ditiki manopoti dosai jongjong do mau liate di parade hamu do bibel do buke detta hut rak maret dehi tanak kini di parminggut tesadario di parade do mau liate unang akasi panano di parade ate anon makatai sian live streaming ado si panganon ni tot dini solma di bagas salut nama saon abe pasroin atai mapuan Indomie rebus silakan makanin na gabe ima si panganon partot dia tahapeda hatani debatan jongjok kita laho manopoti saluhut dosatta dot hahurangat tanah tirik dia rupan di debatan laho mangiut perminggu ni sian nasarohatta alaniah ala tatadda do debatatta taboto do tuhatta jala tatadda do Yesus Kristus na manubu hita na majou hita di bagasa saluhut asini rohana doh dame na pinatupana tuamai gabiarong parsauratta do pardumuatta do debata alani panadayot tamajutu debata di bagasa sadarion naik takas pahusol-pusolota naik takas paru kilonotta waru tutu ngatatadda debata ngatatadda Jehovah ngatatadda Yesus Kristus di bagasan mulutta maka porsiai ibana di bagasan sadok pos nirohatta mangihutton lomo nirohana di bagasan sadok habengetotta lau mangulahon nahina lomo nirohana
panadayon ni Dewata menetapkan langkah kita. Pahotton jala patuguhon hapor siyatta laho mardalani dia kaarin na nileon ni Dewata di Portibion. Naksong salah kinatta, adong gayain natta. Pasikolahon anak konna asatung hasea tahe naksongonao mardangol-dangol ninna. Diguguru nasa ulon na marsitutu harian nang borngin laho patupahon nariko di sekolahon ni anak konna iko sekolah na dibodo anak kon jala gabi anak konna hasea asatung di bagasan hadingganong mulunan narohana harian nang borngin saya ditanyakon inatawan anak kon na Tuhan saya topamay anak ko ku gabi anak kon nabisuk gabi anak kon nababiyar tuho uhud makabinget ton nguluna laho mangalului parbinotan tikos matong diuluy tuhatay datang yang ninataw sikola na tipo di nadaw jalala dia burjo parsikolan na gabi dapok na parkarejuan na jalas dorohana ganuk bulat do dikirim anak kon naon to makna surat Uhud dibayar do disi inong asalam adong bohalmu di huta ukirim do dison surat tu ukirim do dison rap dohot suraton berita Uhud do hubay dison cek tukar romon asa adong bohalmu di hutaninna hape yak kamang dot tamak kainang dang tadday nung nocek aron narohana alay ala di balgani rohana saya wala surat ni anak konnaud do di haul-haul saya wala surat ni anak konnaud do di tiup-tiup di baad di torun di batal labor nginnay gavi sinok inat tamburu ala yang gumuluna hok do songoni ala niyaha dang diboto manuk karhot cekon gavi hepeng dang diboto manuk karhot cekon gavi sinamot ujung na sa itong dohot nguluni natte songoni di huta nakpe gabi gudang halak madok wina wari natanate asya geleng nalay dang mubang gonguluna sa itong dohot songoni ninna ala dang diattu sinat taon laho manggatihon cekon gabi sinamot nianang bunuan dang arong becek nga sude itung online na matok sude ka ekonomi nuaing cek nuaing di nama rok cek akaman di mik nama cek 12 ini nama doang ate ang nuaing na sudah tung digital sistem online nama sudah nuaing alai nanaing tarok di si kurang dongulu ni zolmon nak pena porsea di Tuhan Yesus Kristus alai hot dosongoni ha porsionai dang gadda hot dosong hadirionai dang marpargue hot dotong pernguluan nai dang di bagasan na bertumbuh iman dan kepercayaannya kepada Tuhan alaniaha alarang takas dope pada dayon na di Dewata alarang takas dope pada dayon na di Yesus Kristus alarang takas dope pada dayon na di Tuhan ini sehingga memang pengenalan akan Tuhan menentukan langkah haporsion nguluni jol masih ganupari pengenalan akan Tuhan menetapkan hatu buona lau mengyutut Tuhan pada dayonna di Yesus Kristus mana kasih ngulu ni zolmai laho mangulahon lomoni rohani Tuhani di bagasan ngulu na sigano pari bertumbuh do imannya gadda do haporsionnya gadda do pakirimonnya di Tuhan Dewata alata kas do ditadda ia Dewata ima Dewata nau pasu-pasu kon haporseaon jala di bagasan haporseaon nai utadda huboto na di jou do siap perdosaoku jala di paere tau tuhatiuron na pinabisar ni pakokopon ni Tuhan Yesus hadiuron na pinabisar ni pakokopon ni Tuhan Yesus alani nungamia naun wae di bagasan hadiuron na di paeret sian haholo metu hadiuron na di jou sian pardosaon tu parange dohot ngulu nadinggan
ido ubahin na takasutadda debata ima debata parhasitongan situtu alani imolotung masa pe di bagasan perdalanan ni permulut tajudika luluhon awale Jehovah bilala aku ya Tuhan di bagasan dok ragam niak kaparu kilota alani gurang niak hamaulon na tadopi ala di saluhu na itakas tu tatadda debata dohot hasitongan na dohot habonaran na jala adul do hasitongan ni debata sian hasitongan di Portibion dak hasitongan di Portibion nak kamang hasitongan di debata dota makai nang adawdoi molo hasitongan di Portibion molo salah diuhup molo salah di lising debata ima hasitongan di Portibion alenggo hasitongan di debata nanek takas tadot taima si bardosa wau jalan naik petakas uhumon di debata alai ala hasitongan di debata nang pe bardosa au nang pe di bagasan pangalausion saluhut muluku alai ditobus doau jala di hokop holan alani hasitongan di debata di bagasan Yesus Kristus di bagasan tuhatai nanaing ingototta di hari pes tapaskah si tomu-tomotta di tikina soropon di bagasan pakokopon ni Tuhani doarong hasitongan ima hasitongan di debata nama jauh hita di bagasan saluhut pardosatai asa di pahot jala di patuku hita di bagasan sadarion di bagasan baga-baga ni debata dungi gabe hot mahita jala tugu manadda uhud makaborsiai Tuhatta Yesus Kristus di bagasan ngulutta gabe tarida masian parbueni haborsiatai dopat jowoni di bagasan ngolu ni hita siganupari ima marhitehon na marsihohot hita di bagasan hadaulat marsihohot hita nang munggil-unggil marsihohot hita nang muba-uba laho marsitutu mangyuton lomoni rohana maparbuehon parange naringgan didok diturpuko nate kamang dot tamot kena ulo dihata batak didok ma tarboto do ibu si suarana tadaud do haus ya siap perbuena dari do napor sia-sia dia kamang dot tamot sian parangena tatadda do ibu si suarana tatadda do haus yang perbuena dari do napor sian parangena mangihu maparange di bagasan lomoni rohani debata maparbuehon saluhut naringgan marhite-hite habisukon naboy mangarajai diri mangarajai ngudu mangarajai lakka mangarajai padohan mangarajai pikiran alani i diri tau boy ma ta rajai boy ta kendaliho jala sipatau dunam maul mangarajai diri mangarajai jolma murado ita mangarajai sahuta murado ita alai mangarajai diri sipatau do maul jala bakol hita jala sipatau do nam maul boy mian di bagasan ragam ni ulita jala dihimbau pamaretta tarajai maju diri takama dota mo kenak sudehi takana borsia unang majo mangalak kahita tuak kana sorikot tarajai majo si maju jakta unang majo tahata honak kahata na sopaladinggan tarajai majo pamangata tarajai majo jari-jarita macailas doroha yak karina berpudio manang tiga-tiga hari nuai sudah na Porsea berusaha untuk memunculkan optimisme berita-berita baik jala sadarion las dorohata hampir sudah wall Facebook media sosial dipenuhi oleh streaming jamita apo-apo pahot patuguhon nguluni jolma di hinamaul na tado pisonari berhite
pandemik manang serangan COVID-19. Ali postor hat tadi sih. Ay amak padita nami ay senyum pengamal nuaing alani pakorhon ni nama saon ni nahita sitong may mekel pengabakol nuaing ay ikon raja ad-diri raja al-laka sudi mahita ikon raja ta jari-jarita mabarita honak kabarita na soapala kosdope berita na soapala tutudope gabi bui ma baim lambabir mulu jolma diakka partikes sonarion ima mapadita nami ngalam manosak sonari ngalam maulina ay mabiyar juga tutudo tutu gari batu koni ba sonari tor mabiyar na bersih-bersih jolma mabiyar idote tarjahau na tari bersih-bersih jolma nuaing ngetor mabiyar HP na Somali mulu bersih-bersih alak batak nama huwa de tahe kama totamak kena na taringo tido ininna sehingga mulu bersih-bersih orang yang jomblo saya bersih-bersih didok mak rokap pok ninnetong saya teror kak mate akan sedang maul parhepengonna mulu bersih-bersih we ditaringo tiau kuanginna didok rezeki maho pacariam maho pacamotam maho ninna so ni doi takama mulu akka pangaratto bersih-bersih we ditaringo ti bapak roawah horas do bapak hepengido na hurang ninna kapangaratto mah rupani mulu bersih-bersih nuai bersih-bersih termebir nama kalau saya bersih-bersih asiroham Tuhan dauma akka panait gebek inna nama nuai jala natu makasna bersih-bersih jolma asiroham Tuhan dauma COVID-19 nina ngadirajai ngaditaklukon sipata biar nirohatai gabeolo nama ganggu hapor siata yak kapit tikian habaolo sesaunarion alai tutudoi boidoi masa tungolu ni parpesal benipe nama sarusone ale tu aluluhon mau di parniahapan di asusaan di hamaolon batudu mahasitongammu tu akka sioloi hatam do di bagasan habisukon mamulahon lomoni rohab asanggiat di bagasa sadok hadaulatotta di bagasa sadok panadayokta di bagasa sadok hapor siaotta di tuhatai lam togu jalalam hottita isalu namasa di ngolutta lumobi dia kapartike sonari hot mahita di hapor siatai alaniaha ala tataddo ibadah do dewata nama ngarajai saluhuna di bagasan Tuhan Yesus Kristus sikop do asini roha sempurna asini rohani dewata do dame na pinatupa ni Tuhan Yesus di bagasan pakukoponai alani nunga di paeret behitan wain sian hahulomon tuhatiuron siap perdosaon tu dengan ni parange di bagasan sabdok habisuhon dohot hadaulaton na tumibbo musa dilo dison dohot sabdok holong ni roha maka holongi ngulu ni yakka dongata jala dia kapartikian na barpurion takas madijuhon asasaluhut kita maparbuehon holongi narade songot Tuhan Yesus Kristus sumeahod divina do nguluna tuakka donganna narade songot Tuhan Yesus Kristus sumeahod divina do hosana tuhita akkana di bagasa perdosa gabi tabo toma jaletatadama ia barbue ni saluhut panadayo di Tuhan Yesus imanarade hitalaho maka holongi dongatta maka holongi nahumaliakta maka holongi marhiti parbui papahenan disaluhna akkana makarikoton pangurupion nama karikoton pangodian nama karikoton pandonganion di simahita darida jala tatar ia halak nang manadda Tuhan Yesus
dohot saluhut parangenai di pabotohot jala di patolhos do tusude jolma na humaliang hita hasitongan ni dewata patar di bagasan holong ni roha sama hita dungi holong ni roha di saluhutna gabi tarida ma ia pabahenatai ima di bagasan holong ni Tuhan Yesus radi hita kamang masiurupan di pasu-pasuhot de bataru di hita ragamnya kapasu-pasu naik konuk kapot ta itu akadongatta lumobi dia kapartiken na barpudion marhite dia pe marhite huria marhite yayasan sosial di joro hita asara di patuduhon holong ni rohata mar abahenan di bagasan parbueni panadayot tadi Tuhan Yesus tujude jolma asa torop halak nadaruli dungi takkolak kita visitadda tuhatai takkolak kita visitadda Yesusi alai dohok doak kana humaliak kita sude manadda iya hataridaan do hapataran ni haporseaon do panadayon di Tuhan Yesus Kristus ima pabahenan di bagasan holong margugo mahita di saluhuk na masaon asalam tugu jalalam khot hapor syauta amin pertanyaan mahita Jehovah dewata amanami natak kasuta dahami di bagasan Yesus Kristus ale Tuhan mauliate madiho alanung ngari joho hami sian hahulomut tuhatiuron sian hamagoan tuhaluaon di bagasan pajuni dohami Tuhan hot jala marsitutu laho mangulahon lomoni roham di bagas sabdok habis syukur hadaulaton hasere kon ni roha lumobi holong ni roha sonnaw pinapatar ni anak mo Tuhan Yesus makkaholongi hami alani Tuhan di jodoh hami sadarion marlulu do pakho asa disaluhut na masa di ngulu nami hodo si pangasaonon nami jala tuhodo hami Tuhan maha porusan pasu-pasu maparminggun nami sadarion sudai ruas ni huriam na mangihutus yan na saroha dohot ngulu nasida parsidohot di pamuzion do pakho tupahi ngulu nami pasu-pasu huriam laho maju jala patuguhon mangapoi salut ruas ni huriami marhite jami taro parmingguon asalam tugu hami lahu mengyuton haporsian nami di ragam ni namasa di labung nami Tuhan pasu-pasu marwasmu na ulang tahun sadarion do sa mingguon ulang tahun kelahiran gajang umur nasida jala marlas ni roha ulang tahun pernikahan di bagasan las ni roha rumah tangga nasida mangului ho ganupari jala pasikopamu di nasida salut dengan di basam dot asin ni roham di pasu-pasu koro riwas ni huriama litua keluarga sinaga buru tapea dana bawa asi roham ramoti mara danahi buri-buru magurang di bagasan kahi pasu jala pergugoi manatorasna di bagasan habisul lau pagodak-godakon yanakko palumean ni asin roham di keluarga nasida utangi ako kami sadari jalanang masadi hami mangido tuho alitu kanasi maroham sa itu pahi mabangso nami doho portibion asang giat malua hami sian serangan COVID-19 nunga mapakorhon ali Tuhan di ngulu ni sabdok jolma manisia na di portibion na di bangso nami nang hami pe asi maroham sa iluluhon mahami uhut parrohai jala odihon asa margugu hami di saluhuk namasaon jala marsihohot tami lahu mangulahon lomoni roham lumobi marsihohot makaposeha guguomu di tonga-tonga di pardalanan ni ngulu nami saya puli makana marsak roha sanggiat tarapul nasida li Tuhan di bagasan arsa ni roha nasida marhite hamatean nasongkot tu keluarga nasida asaho mangodihon mangodingi nasida ut mangapuli di bagasan tod di pangapuli margugu nasida di sitaonon nasidai pasu-pasu malito pamaretta nami marbisu manguluho bangsoon asanggi malua si anakka
pardangolan nami. Pasu-pasu maka medis, para dokter, tenaga na berkerja di rumah sakit, saluhut na manasidali Tuhan. Asaho maparrohai habisukon hagugoon hahipason di nasida. Asan iya toktong dibagasan kabisuon na siap ko nasida mangurupi akan di bagasan parsahiton. Jala toktong di bagasan hiras ni rohana sidali Tuhan. Lahu mangulahon tugas pajuwon, tugas tanggung jawab ni nasida. Os dorohana meli Tuhan. Nang diluat nami cimai saluwas ni huriam. Doh tak kayanak pun nami diluat siya doon di pangaratoan inganan nasida be. Sa di homa daging doktor di nami. Asima roham. Say toktong parrohai hami. Asamar gugu hami. Jala toktong di bagasapos ni roha. Madalani hari-hari ni ngulu nami. Manangahapi namasa di labung nami. Hot jalam marsihot kami lau mangihut ton hut mangulahol lomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami todopamu. Amin. Urian itu hatta maredde mahita nomor 783 ayat sada do uduna hut pasat pilihan. Ale di batah amanami na di banua gicang hodo haroron ni salusi leon na dinggado nasa ulibasa na mauliutus pasata mi masan na leon mi Tuhan pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyak kami pilihanon pati bulok karajon mo di tonga-tongan huriondo di portibion uhay marohanami marhiti iti tordim asalamu tadahami gurang ni leon mi tuhami asalam girgir hami madok maulihati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu,
Sairo maharajon se saut malomoni roham di banua tongaon songonda di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu giot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Disodakon Tuhan Dewata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Sai didopakkon Tuhan Dewata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Mauliate mari tuhata sudema hamu pasata misadarion. Selamat hari Minggu mari kita salutna. Oras.